Ma, drink some milk. Usay name ato pa? Ayun lagi. Usay name sa nurse ma? Nurse Camille. Usay name sa nurse? Usay nga sa nurse? Nurse Camille. Ikaw? Nurse Camille. Na? After 1 hour pa na haya, ka nag-inom mag-milk, nag-inom ano sa may tawag ka rin suyop. Nagsuyop sa ilong og milk. Shabu-shabu, patay. Wala day ron. Liquid na. 1 hour pa, sa orasan naman. Time check. 12:26. Ano, 1 hour pa ka man. Sige, higdari mo muli na ko ha. Maha. Balik lang ko, maha. Oo. Sige na. Relax, anay. Hot na na yung gatas. Oo. Ay, love niya nga. Love you. Love you. Sige na, I love you, anay. I love you. Ayaw lagi. Love you, anay. Ikaw. I love you. Oy. Wala. Niukab na. Love you. Love you, chup-chup. Scoop.